Timor-Leste tenke prepara an ho di'ak iha setór ekonomia nasionál, nune'e bele sai membru ba merkadu Ázia. Deputadu bankada CNRT Aderito Hugo hato'o asuntu ne'e hafoin partisipa reuniaun dahuluk ba sesta lejizlatura, kinta-feira, loron 22 fulan Juñu tinan ne'e. Lideransa nasionál hanesan Kay Rala Xanana Gusmão no Xefe Estadu José Ramos Horta sempre partisipa reuniaun sira ne'ebé parte ASEAN realiza kada tinan, no Timor-Leste kompetitiva sai membru ba ASEAN, maibé tenke prepara setór ekonomia país ninian, kapasidade nasaun nian tenke prontu. Embaixada sira, konsul sira iha país membru ASEAN ninian. Entaun, ita tuir reuniaun sira kada tinan. Entaun, ita em termos de kompromisu, ita komprometidu atu sai membru ASEAN. Maibé mós la'ós ita sai membru ASEAN, sai ne'e, ita mós tenke prepara ita-nia setór hotu-hotu. Setór ekonomia país ninian, setór privadu sira, agrikultura, setór produtivu sira tenke prepara ho di'ak para nune'e ita Timor mak tenke, mezmu ita adere ba ASEAN, ka merkadu ASEAN, mas ita mak tenke ita ninia kapasidade nasionál ninian tenke prontu, para depois ita bele adere ba ne'e, ita hetan benefísiu husi membru ASEAN, maibé ita mós hetan obstákulu barbarak ne'ebé ke tanba ita-nia merkadu ne'e ki'ikoan. ASEAN ne'e kompostu husi populasaun hamutuk ne'e mais de 500 milhões de habitantes. Entaun, ita tenke prepara kondisaun hotu-hotu, la'ós ita sai membru, maibé ita tenke prepara kondisaun. Ha'u fiar katak governu, nonu governu konstitusionál mós tau atensaun ba ne'e, prioridade ida para prepara kondisaun hotu-hotu. Se tinan ne'e ou tinan oin ita sai membru ASEAN, ita tenke prepara kondisaun hotu, liuliu ha'u fiar katak ho mandatu ne'ebé klaru husi povu ba CNRT, ho ninia aliadu ne'ebé ke PD ne'ebé ke aliadu tradisionál, ha'u fiar katak partidu rua ne'e iha sei jere ho di'ak, iha mandatu ninian para atu ita tama ba ASEAN, tama ho preparasaun ida sériu, ho sériu, preparasaun ida kompleta iha setór hotu-hotu. Iha tinan 2017, molok tama ba situasaun krize polítika, ne'ebé situasaun alargada to'o agora, Timor-Leste konsege harii ona nasaun diplomata kuaze nasaun 10 ASEAN ninian, inklui halo mós tour ba país membru ASEAN sira. Atu halo aprosimasaun para hodi sai membru iha nivel altu Estadu Timor-Leste nian, altura ne'ebá José Ramos Horta sai Prezidente Repúblika no Kay Rala Xanana Gusmão sai Primeiru-Ministru. Aleinde ne'e, Timor-Leste mós ativu iha atividade membru ASEAN ninian ne'ebé hala'o kada tinan. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.